Hello guys, hingke tini chini order ko Rajbari o phai sokphai norok yang ukulok rogo, hingke abono. Ta belai, belai naithok, tamni hingke onek khakchangma rok ma tongo. So nai naithok ta bai ja, hingke Tripura o belai kheno famous. Kisa room o tongma silok ni belai hamani, mane. Iko da hani room o tong khe molang molang nai bokhorok sao do, hingke ani bagwi kisa, belai nai no hwnwi ongkhor phaimani tini, hingke abono Rajbari o phaijak, swkang sokphai. Nai ni yang. Hingke guys, tabuk hingke chwng bisingo habwi akhani ongkhorkha, hingke abono tei rwjak kisa hingke iko je photo bujakna tongma rok bujak baikha, abo thangsinai. Mane, bwswk kono 50 wngkha, abo haphano 50 taka nangkha tei ang ticket abo sani ang khe hinai ta luk rok kisa yang. Obo haino. Hingke abono. So, hakhe joto nuk khna nai do, hai phano nukjak phano ta, mane ang bo nini phano nukjak, hai phano ang bo je ang phunukmani kaisa muchungo narwknani muchungo. Hingke aboni bagwi kisa video khaimani, so abono chaya rok khe nakardi. Hingke obo hai khe rok twi hai no. Hingke yang rok kisa thangwi no. Yang o kaisa ang nukha, bubagrani mangthong kaijak. Agi ang first phaiphuru komorok khe kwrwi do, tabuk hai khe iko. Hingke o to norok to jotono sino hai diba, abo sabo aswk sarnai. Jotono sino hai borok hingke abono. So belai naithok and Tripura ni most beautiful tourism mono hinwi hinjago eba khe o berai khe hai bisingo belai naithotok eba naijaknani moto obono hinwi mano. So obono aro kwbangma, aro kwbangma khumrok barjak naithok naithok khe nugwi tongphano. So da kisa sayang boat rok stop wngjak phano phunukgo kisa. Ta khaisa na aro. Ta rest khe tongo. Kolom sugan. Hingke guys, berai berai laikha, palaikha. Tabuk hingke sima habai kota. Acha. Hingke abono halaijak, so abono norok nai tongdi. Sab sai mano bazar komwi sadai. O boroni bazar. Tamo khe hano. Hingke berai akhonai, berai akhonai tabuk hingke chwng nogo khlai sinai. O ang kha lengkha, bak, bak ang bo kha, bak, ekdom suka tu, hingke lengkha tabuk ne, tabuk. Hingke nogo thang sinai. Lengmani kok kuk sana phan kwrwi kha, guys. Pura lengma mar pura. Yathero, yathero pura rai bai ses. Bai feel khaisa gre. Thok thok ta. Gana tongkhe bwkha ani kwchango. Nono simino sano khani yaringo. Nwng basawi de manang nini bagwi bwswk kobor. Nwng basawi de manang nini bagwi bwswk kobor. O rangchak yo. Hamjak sugo nono, hamjak sugo. Tirik tirik ani khabo. Hamjakmani bothop swlamjakha. Nono manwi.